Cet homme s'occupe et soigne des milliers d'oiseaux de toutes sortes dans la forêt autour de laquelle il vit. Il vient de Sumatra, Aceh, pour être précis. Son métier est d'agriculteur, mais pendant son temps libre il prend le temps de s'occuper des oiseaux dans la forêt avant d'aller travailler. Il prend le temps de les nourrir. Son amour pour les animaux lui pousse le cœur à protéger et à prendre soin des animaux de la chasse dans la nature contre les mauvaises personnes qui veulent les attraper pour les chasser. Afin de maintenir l'équilibre de la nature, il est prêt à fournir personnellement de la nourriture aux animaux à partir des résultats de son jardinage. J'espère que beaucoup de gens feront de même pour protéger l'environnement naturel.